tong-ik lonang, 30 September arni, adim lake Hojai Jamo Hondol, Karbi Rongsopi Thonokbe pathu aklam. Kardom. Kardom, neli Sami Akangsha Enghipi, nanglitum kadokave aphan pusitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangpajir-iklo. Lapente non kevangji 30 September arni Hojai Jamo Hondol Karbi Rongsopi Thonokbe pathu aklam along, havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alunkan amalin padopon-ikji. Lasi labangso alunkan amalin along neli pusitame nanglitum angbong nangchetongdun-ikji. Lasi kadokave Karbi solangdora do-an aphan pusitame labangso arni 30 September arni Hojai Jamo Hondol Karbi Rongsopi Thonokbe pathu aklam along jutang kachinghon apharman lapente havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ning cheparong longji aphan nangchetongdun-ikpo pusi neli ning chethe parpiklo. Tangte chetong-ik lonang 30 September arni, adim lake Hojai Jamo Hondol, Karbi Rongsopi Thonokbe pathu aklam. Kardom.